Ndiyamazi endihamba naye. Kusuke kuvuka indumiso. Kuthi kwenzeka lena kuvuka indumiso. Ndiyamethemba. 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 Haleluya. Haleluya. Kubonakala ithemba ingathi liyadilitheka. Uthembe ntoni indoda ungathathi ungahlali le ndawo kodwa uthi ndithemba ukholo ngokholo ngokholo wancama uMoses wayeka ukubizwa kwam ngomntwana wentombi kaFaro wathi kungcono ngihlushwe nabantwana basekhaya kunoba ndienjoye esonweni okomzuzwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Banomsebenzi noma suke sihlale mani silala apha ekhaya sidle amanzi kodwa kusekhaya enezinto zisetshenzelwe siyazonwabela kunoba sigijime siyohlala eBellevue siyohlala ngapha eDurbanville siyohlala eBonaserre kanti kuhlala kanti ezeniwe wahlale kule ndawo uThixo azasiphakamisa. Asihambi ngendlela mnyama. Haleluya, haleluya. Bathi behlasela bevela kwabona lapha. Haleluya, kodwa uthi ndimi lapha, ndimi lapha, ndimi lapha, ndimi lapha, ndimemezela inkosi. Haleluya. Alimele abantwana babantu bandla bethenjiswa ngento engasoze bazifumane. Alimele abantwana babantu bethenjiswa ngento engasoze bazifumane. Bazilahlele abantwana babantu, bazilahlele emadodeni ngenxa benethemba loba bangafani into ethile, kodwa babuye nokulimala. Kodwa bangcweleka uhlala uthi ndinethemba, ndinokholo, ngokholo, ngokholo. Gqibile ukushumayela. Uthi abafana ufike babancinci bena-20 years kodwa uve kuthiwa uthandana nexhegwaza na-35 years. Why? Xa ingekho uThixo uve nayo iQ7, iQ7 yesalukazi. Kodwa xa uhlale manapha uThixo akunikeze into zakho ngexesha lakhe. Haleluya, ngokholo wancama uMoses wathi kungcono lihlutshwe nabantwana baka-Israyeli kunoba enjoye esonweni okomzuzwana. Ngcono ndihlutshwe nabo, ngcono nditshe nabo kulo mkhukhu, ngcono nditshe nabo mani, ngcono nditshe nabo kunoba enjoye esonweni okomzuzwana. Ewe zona sinayo ekhona, ewe yona sinayo, simane sivuthela nayilefeni kodwa phinde ingavaka, kodwa ngcono ndihlutshwe nabantwana bakaThixo, mandihlutshwe nabantwana bakaThixo. Haleluya, haleluya.